masih bersama kami dalam channel YouTube Podcast Rakyat. Pada video sebelum ini kita membahaskan berkenaan topik bendera putih bersama tetamu liputan kita yaitu saudara Rahman Imuda. Tapi pada kali ini kita akan membicarakan topik berkenaan menjual kemiskinan. Bersama kita pada episod kali ini adalah aktivis daripada Borneo Comrade yaitu saudara Mukmin Antang. Apa kabar saudara? Alhamdulillah, kabar baik. Okey, baik saudara, kita straight to the point. Semalam Malaysia digemparkan dengan isu misi Gaza antara rombongan Ebit Liu dan Kepris. Adakah saudara ikuti perkembangan isu tersebut dan apa pandangan saudara ataupun komen sedikit berkenaan benda ini? Okey, secara jujurnya saya tidak mengetahui awal-awalnya tentang isu perbalahan mereka ni. Hingga ada sahabat saya yang minta saya tengok live Facebook, live Instagram kan? Live Instagram Kopi Nasi ni. Jadi saya pun pergilah untuk tengok. Bila saya tengok tu saya cubalah faham apa yang sedang mereka perbahaskan. Sehinggalah Kepris pergi ambil tasbih dan berzikir dan saya terus tertidur lah. Jadi saya bangun besok paginya, saya ingatlah ada isu semalam, jadi saya cuba baca-baca dan tengok beberapa cuplikan video. Bolehlah dikatakan saya faham sedikit, dan komen saya, isu ini sudah lama sebenarnya. Ada beberapa perbalahan sudah yang terjadi, terutamanya dengan isu-isu kemanusiaan, bantuan NGO ke luar negara. Jadi bagi saya ini bukan isu yang baru, tetapi dia melibatkan mungkin sosok yang besar, jadi dia agak meletup lah ya. Okey, secara jujurnya Kepris ni aku tidak kenal, tetapi aku baru tahu tadi lah bila aku tengok video-video yang mana orang cakap dia ni penyanyi rap kan. Jadi kalau untuk Ebit Liu ni, kita rasa hampir semua mungkin orang Malaysia kenal dia sejak kebelakangan lah terutamanya. Jadi ada beberapa hal lah. Kalau Ebit Liu ni secara jujurnya banyak benda yang saya tidak bersetuju dengan dia. Kalau setakat bagi bantuan itu apa semuanya, saya sebagai aktivis saya banyak kenal orang dermawan, orang kaya, ustaz dan sebagainya yang sudah memang pun buat benda-benda begitu. Cuma mungkin ya mereka tidak terkenal atau tidak popular. Jadi kalau untuk dan saya juga untuk Ebit Liu ni, bila kita tengok balik video-videonya yang lama, dia buat program-program untuk adik-adik UPSR lah, apalah, benda-benda banyaklah buat konten. Secara jujurnya memperlihatkan adik tu di kerusi roda, orang-orang yang OKU yang sengaja menimbulkan sedih-sedih, dan yang mana juga dia ada program untuk pasangan suami isteri yang mana dia macam membuka aib-aib pasangan suami isteri itu secara live, tontonan yang live. Jadi bagi saya itu benda yang sangat mengarut dan sangat menjijikkan. Semua benda mahu dijadikan konten, semua benda mahu dijadikan ceramah-ceramah untuk mendapatkan duit. Baik, selaku orang yang boleh dikatakan berpengalaman, saudara sendiri dalam dunia aktivis di Borneo Comrade dan sebagainya, mungkin saudara boleh kongsikan etika-etika dalam gerak sesuatu misi bantuan. Okey, sebenarnya kalau kita mau bercakap tentang etika-etika, kalau kita mau menggerakkan bantuan ataupun kita mau mendekati orang yang susah atau orang yang ada masalah dan sebagainya, pertama objektifnya kena jelas dulu. Sebenarnya objektifnya sama kita mahu benar-benar membantu orang itu, ataupun yang paling bagus adalah membebaskan orang itu kan. Jadi kita akan bercakap tentang sistem. Jadi tapi kebanyakan sekarang ini ramai NGO atau individu berobjektifkan untuk buat konten kan. Sekarang ni kan tengah melebar isu-isu, kita mau orang-orang banyak mau buat video-video gambar-gambar yang tragis supaya orang mengikuti organisasi atau individu itu. Jadi bagi saya etika yang paling penting adalah kita melayani orang-orang susah, orang-orang miskin ini sebagai manusia. Jangan dijual beli muka mereka, sentimen kasih-kasihan itu. Dan yang paling penting adalah kita benar-benar jujur menggambarkan keadaan di sana. Karena kebanyakan individu atau NGO dia menggambarkan perkara yang sangat tragis supaya rasa emosi, sentimen itu, sehingganya ada orang yang
bayangkan kita mau bagi satu benda kepada orang miskin, video, juru-juru kamera, juru gambar itu di sekeliling merakam benda itu, kadang-kadang itu kan rendahkan kemanusiaan. Apatah lagi kadang-kadang kita minta orang-orang itu berlakon. Okey, tolong ambil dulu ini deh. Okey, lepas ni ambil lagi bahagian ini, kita ambil daripada sini. Seolah-olah kita melakonkan kemiskinan itu. Ya. Okey, baik saudara. Mungkin kita boleh highlight perkataan etika tadi. So, etika ataupun ketulusan, berbicara soal etika ataupun ketulusan dan sebagainya. Apa pandangan saudara berkaitan jika boleh kita katakan ada NGO ataupun mana-mana pertubuhan yang enggan menunjukkan dokumentasi audit mereka? Mungkin saudara boleh berikan sedikit komen berkenaan isu ini. Ya, sebenarnya di Malaysia ni dia punya isu agak besar sebenarnya, dan ramai sudah yang cuba untuk membongkarkan isu-isu integriti, sama ada badan-badan kemanusiaan yang buat secara antarabangsa ataupun dalam negara kita. Bagi saya penting untuk NGO atau badan-badan individu untuk membentangkan, untuk memperlihatkan apa yang mereka dapat daripada dana-dana awam ini, kerana dana awam ini ada kita ada hak kan sebagai orang awam yang memberikan dana untuk mengetahui betul-betul perjalanan duit yang itu. Karena benda ini penting sebab kita risau, kita tidak buat tuduhan melulu ya. Kita cuma risau duit-duit tersebut digunakan ke tempat-tempat yang tidak sepatutnya. Tetapi masalah juga sebenarnya kadang-kadang ada pengikut yang masuk tidak memperdulikan itu, menyebabkan ada individu, ada persatuan-persatuan mengambil kesempatan menggunakan dana-dana awam ini ke tempat pribadi, ke tempat yang tidak sepatutnya, sehingga kan ada isu yang diangkat, orang-orang yang mempunyai badan-badan atau membuat kerja-kerja kemanusiaan ini bergaji besar, puluhan ribu, ada yang rumah mewah, kereta mewah dan sebagainya. Jadi perkara ini tidak boleh diteruskan kerana dia akan merosakkan lagi perjuangan sebenar untuk membela kemanusiaan. Baik, karena itu akan merusakkan perjuangan sebenar untuk membela rakyat. Baik, ya. Topik kita pada episod ini menjual kemiskinan. Mungkin boleh saya tanyakan kepada saudara juga, apakah saudara setuju jika ramai katakan bahawa pada hari ini kemiskinan itu dijadikan sebagai bahan ataupun saudara katakan tadi konten untuk diniagakan? Adakah saudara setuju? Ya, saya sangat-sangat setuju. Jadi dia begini. Sekarang ni kita nampak konten-konten ni ada bermacam-macam segmen sebenarnya, macam-macam sudut. Ada orang yang buat konten memperlihatkan kekayaan, konten memperlihatkan benda-benda yang cantik, kosmetik dan sebagainya. Tetapi kita jangan lupa ada juga orang yang tahu segmen-segmen emosi menyentuh tentang hal-hal sentimental, kemiskinan ini, tentang orang-orang susah. Ini juga mempunyai tontonan yang ramai kan, pengikut yang ramai. Karena apatah lagi penting apabila dia disulami dengan hal-hal agama, hal-hal menyebabkan kita merasa berdosa, itulah kita memikirkan tentang neraka dan syurga. Jadi perkara ini benar-benar wujud, sehingga kan ada kejadian-kejadian yang mana kalau kita sebelum NGO ataupun individu pergi ke tempat-tempat orang miskin, mereka sudah memang okey, nanti kita akan membual, kalau boleh menangis, okey teruskan menangis ini, kalau boleh jatuhkan air mata. Ada yang mereka pilih, kami mau yang ibu mengandung, kami mau orang tua yang OKU, kami mau yang budak-budak yang patah tangannya. Jadi benda-benda begini kadang-kadang di-setup kan, diduk supaya meningkatkan lagi emosi para penonton untuk terus menyokong dan membantu gerakan-gerakan ini. Jadi perkara ini sebenarnya seakan-akan menjual, bahkan lebih kasarnya adalah melacurkan kemiskinan. Baik, kata melacurkan kemiskinan digunakan untuk replace menjual kemiskinan tadi ya. Menarik. Mungkin saudara ada nasihat kepada mereka yang mungkin ingin
memberikan bantuan ataupun sumbangan kepada mereka yang memerlukan. Saudara ada sedikit nasihat? Oke, nasihat saya ini saya nasihat dua segmen lah. Maksudnya pertama kita mau bercakap tentang antara bangsa. Jadi apa yang paling penting sebenarnya? Secara jujurnya, dalam mana-mana segmen pun antara bangsa ataupun dalam negara, kita harus memahami dahulu komuniti itu, masyarakat itu, dan kenapa ke masyarakat itu menjadi begitu. Jadi kita bila kita sudah tahu, sudah tentunya kita bagaimanakah, kan kita niat kita mau membantu kan, biasanya mau menyelesaikan kan. Jadi kalau kita mau menyelesaikan, jujur mau menyelesaikan, membebaskan orang-orang ini, kita harus bercakap tentang sistem. Secara jujurnya, sekadar mau bagi bantuan makanan itu tidak menyelesaikan. Tapi bukanlah bermakna tidak boleh. Boleh, silahkan bagi bantuan makanan, mainan dan sebagainya. Tetapi apa yang paling penting adalah memikirkan jangka masa panjang. Kayak yang boleh dilakukan. Jangan lagi ditambah-tambah benda-benda yang tidak patut. Orang itu sudah menderita, kenapa lagi mereka dijadikan modal. Jadi kadang-kadang kita nampak orang-orang ini dibantu, tetapi akhirnya orang yang membantu ini yang menjadi makin kaya. Orang-orang itu tetap ditindas, tetap didera, tetap miskin dan sebagainya. Kalau segmen di dalam negara pula, saya fikir penting untuk kita mengetahui fakta-fakta, memahami, dan apalagi kita boleh mendesak kan secara terus. Siapakah yang memegang kekuasaan ini? Siapa yang memegang sistem ini? Dan janganlah kita seakan-akan biarkanlah ada orang miskin supaya kita boleh buat pahala, supaya kita boleh ibadah, supaya kita boleh lagi bantu ramai orang. Seolah-olah kita mengiyakan supaya kemiskinan ini terus berlaku, supaya kita boleh dapat duit, kita boleh dapat gaji, kita boleh dapat kemewahan, kita dapat pentakso, pengikut dan sebagainya. Akhirnya orang-orang miskin itu tetap miskin, kita pula yang semakin kaya. Oke, baik, itu dia. Terima kasih saudara Mukmin sudi untuk bersama podcast rakyat bagi episod kedua sebenarnya untuk kita kali ini, yaitu berkenaan menjual kemiskinan. Baik, kepada anda semua, kita akan bertemu lagi pada episod-episod di masa akan datang. Jangan lupa untuk terus ikuti channel YouTube podcast rakyat. Jangan lupa untuk subscribe, turn on notification, dan berikan ulasan ataupun komentar anda di bawah video ini. Sedia untuk membaca. Baik, kita jumpa lagi pada lain masa dan ketika. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.